What's going on YouTube? It's your boy B Smooth Pride, and I hope everyone's having a great day, the same as I am. Before we get into this fifth part to the video, I want to give a big shout out to all of you guys who've been subscribing and tuning in to me doing walkthrough. This walkthrough is pretty weird. This is actually the first walkthrough I'm sticking through with, and to be honest with you, I'm having a lot of fun recording and getting some videos out and jumping into this game. So I hope you have been enjoying and doing the same thing. If you're new to this channel and you want to see some more content from this game and other games that I have playlists available for soon, hit the subscribe button and also hit the bell if you want to receive notifications on my uploads. And let's jump back into the fifth part. Appreciate it again. Deuces. しかし、現に私たちに負傷者はいません。数の利もあるため、間違いなく勝てたと思います。そうですか。あくまでも自分に非はないというのですね。That's fucked up. そうだぞ、メディナ。最近ずっと様子がおかしいから心配だったんだ。Oh, yeah. Keep it real. 心配してくれなどとは頼んでいない。けど心配するのは俺の勝手だろ。それでメディナ、あの人たちは一体。話すと長くなる。そうか。メディナはこの先に進むんだろう。もちろんだ。他にもジャイアント族がいるはずだからな。俺たちも奥へ進む。一緒に行動しないか。メディナ殿、今は功績よりも全員で無事に進むことを優先すべきです。Oh, yeah. わかりました。では、行きましょう。Who's that attitude? Alright, this is too much of an advantage when it's all of us fighting at the same time like that.Like, it got to be separate, like how it is, like a four-man squad. That's the only way you can get the fun in the... Ah, this don't look good. A deep room. Everything's dark. Oh my goodness, Kirito, calm down.Kills with this thing, bro. Tell me. Use these arts. Oh my goodness. Yo, this is getting good, bro.Thank you.
Damn. Ah, shit. I don't feel too comfortable about this. Oh my goodness. What? Oh my God. No, dude, this is not good. 他にもジャイアント族が。でもあれ、どう見ても仲間同士で戦っているようにしか。キリト、あれを見て。Cutscenes, yes. カラント。その先よ、もう一つあるわ。あのカラント、何かが巻きついてますよ。Yo, they got the whole gang in it. Eldrie. Eldrie. Hayaku skuwaneba. This is not gonna be easy.Ah. This is the first time I'm getting a cutscene in a long time, bro. I'm telling you. Mina, Keto! Wari wa. This is the brother. Wari kusunga.我こそが最強だ。Woo! The little brother was just like one of the templates. Oh no, you're level 27. It's so scary. I'm actually kind of scared.Calm down.Okay, you want it? You get it. Sit down. I don't feel like it's over. I feel like it's just beginning for some reason because the music is still running.Nope, it's over. Tell me, you're about to do it too. Oh, that's right. You promised.自分で兄弟を殺したことを認識していないみたいだ。ジグジ、お前の兄弟はもういない。ありえぬ。我ら兄弟は固いちぎりを交わした。Here we go again。死を迎えるまで共に戦い、共に敵を葬り続けると。本来はそうだったんだろう。だが。兄弟はお前が殺してしまった。我が兄弟よ。Look around you.周りを見てみろ。I said it before you did, Kirito.
そんな兄弟よ。違う、我らは兄弟で最強だ。だが殺したのは我、我こそが最強では。本当に我が兄弟を、ありえぬ。最強は我か、我最強で我か。キート、ザクザの時と同じだ。最強、殺すことがあれ。フラクトライトが崩壊しかけたまま。止まらない、迎え撃つだ。I knew there was more. I'm gonna die quick, bro.You gonna die quick.So ugly. ジグジ、なぜ兄弟を殺したんだ。我は兄弟と共に強さを求めた。我らが最強であることを証明するためには、兄弟をも支配し、我が真の強者であり続けるべきだと。支配？そう、支配だ。それこそが我と兄弟を結びつけるのだ。だけどその支配欲が自らの手で兄弟を殺すことになった。そのようだ。兄弟よ、すまぬ。我は、あんたら兄弟は十分に強かったよ。全員で来られたら負けていたかもな。Hell yeah, we would have lost. そうか。やはり我らは最強、兄弟よ。今行く。あ、ありがとう、エルドレ。強敵だったね、キリト。ああ、何か納得できないことがあるみたいだね。ジャイアント族は魔獣と同じようにカラントから生み出されたけど、ジグジと話をした感じ、あいつは明らかに俺たちと同じ魂を持った人間だった。ではカラントは人間をも生み出せると。そうだとしても、ジグジの過去や兄弟との記憶をどうやって作ったのかっていう疑問は残るな。ここで答えを出すのは難しいみたいだね。ええ、最高司祭様が関わっている以上、一筋縄ではいかないでしょう。とにかく今はエルドリエを助けましょう。
その状態は。以前見たベルクーリさんと同じ状態だ。術式は確かディープフリーズ。どうやって解除できるのかな。私に任せてください。解除方法を知っているのか。はい、オートにいる時、念のためにとおじさまから教わりました。このディープフリーズは元老院で聖号騎士を凍結していた術式でもあります。おじさまはディープフリーズ術式の解析を進めて解除術式を突き止め、シエータ殿を目覚めさせたそうです。さすがベルクーリさんだね。まずはこの木から切り離そう。そうだな。にしてもこの木、これまでのカラントとは段違いの大きさだな。もしかして前に言っていた大元となる存在がこのカラントなのでは。そうかもしれない。だとしたら周囲の根は南帝国中のカラントとつながっていることになる。こいつを切れば南帝国からカラントを一掃できるかもしれない。よし。キリト、それは種みたいだな。不用意に触らない方が。まあ、何の変哲もない種だな。まったく。アリスさん、それくらいじゃキリト君の好奇心は止められないよ。キリト、その種どうするの。俺には調べようもないし、オートに戻ったらカーディナルに渡してみるよ。正しい判断です。念のためこの木の一部も持っていこう。カーディナルに解析してもらえば詳細がつかめるかもしれないからな。さて、エルドリアを目覚めさせよう。アリス、頼む。わかりました。システムコール。エルドリエ。アリス様、大丈夫か。無事みたいですね。なぜ彼らがここに。あなたを助けに来たのです。助けに。私はまた反逆者に助けられたのか。騎士であるこの私が。今はそのようなことに固執している場合では。シオ、私の無礼な振る舞いを許していただきたい。何を。私はアリス様に与えられた任務を果たせず、カセドラルにて子供たちに敗北しました。その後、命を奪われることもなく、最高司祭芸家が撃たれるまで気を失っていた。キリトたちは騎士を傷つけるために小売協会へ反逆したわけでは。無論分かっています。だとしても私が今こうして再び命を救われたのは事実です。俺はあんたを助けたつもりなんてないぜ。自分たちのために必要なことをしたまでだ。貴様に聞いてはおらん。貴様の意識がどうであるかは関係ない。アリス様、これは私の誇りに関わる問題なのです。聖号騎士として人界の守護という大任を与えられながら、私は二度も反逆者によって命を救われたのです。このまま現状を受け入れてしまえば、私は私自身の持つ力と己が騎士であることの意義を見失ってしまいそうなのです。勝敗などどうでもいい。私はここで彼らと刃を交えなければならないのです。しかし。それじゃあ受けて立つぜ。お相手願おうか。Fuck it。キリト、エルドリエに認めてもらうためにはこの方が早いって思っただけだよ。それにカセドラルでの戦いに決着はついていないしな。 We ain't never finished that fight because we was using whips。 ダメだ。俺一人でやる。俺自身も本気の聖号騎士とどこまで渡り合えるのか知りたいんだ。だから一人で戦わせてくれないか。まったく仕方ないな。 One on one, baby。 絶対に負けるなよキリト。ああ、そのつもりだ。私が何を言っても戦うのですね。エルドリエを止めてくれるなら戦わないで済むかもしれないけど。無理でしょう。彼が頑固なのを私はよく知っています。きっと師匠に似たんだな。
Come on, dude. I've been waiting for a one-on-one fight in a long time. 決着をつけようぜ。はあ。準備はいいな、反逆者。聖女、エルドリエ小説室31。今度こそ、貴様の意識を刈り取ってやろう。Let's do it then. Oh, Aaron! Look, Aaron, listen, I'm recording this shit. When